nên nhóm bậc cả na sum lục ao cai cạp thay bằng cung sâm đặt sang gây sâm đặt bẹ sang nịu tiếng pi cái nè nâng bậc thề ra nết ra cột bẹ ông chi ti cướp sắc ra sum cạp thay bằng cung bậc cả na bậc ba sâm đặt bồm nốt bồm anhiet nốt đom sẽ hạ mani bậc mahak sát nơi bậc thề chân chạ cam bịch chi nâng sâm đặt bậc mahak sát tray bậc vô riết miệt đa chít khmai chi ti cướp sắc ra đọc bông phu bông phật sôm áp hi văn kệch sấm đại sẽ cây cơ rụp đọc phong phu chấm phu sấm đại bình nhiệt chắc cây sấm đại kẹ mà hà sena bệ đầy để chu hôn san sấm đại bị bol sena phe cơ đầy sấm đại cơ la hào sấm đại trung ai đam lục chấm tiêu chi ti cơ rụp đọc phong phu a lục lục sậy nâng tu sinh chun tiếng a chi ti cơ rụp rọn an hay cơ sôm chấm điệp xua bông ôn nè sa phò miên tiếng a đại miên vật miên tì ni ជាប្រធមក្នុងនាមក្រុមប្រឹក្សានិងនៃគណៈអភិបាលមន្ត្រីរាជការកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធអាជ្ញាធរគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់និងប្រជាពលរដ្ឋទូទាំងខេត្តប៉ៃលិនសូមគោរពថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅបំផុតចំពោះសម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបិតាស្ថាបនិកសន្តិភាពកម្ពុជានិងជាអគ្គមគ្គទេសដ៏ឆ្នើមនៃនយោបាយឈ្នះឈ្នះ ประกอบด้วยกติบัณฑิตหนึ่งชีวิตใบบำเพ็ญประชาชนตูเตียงขาดไปเลนตัวตัวบ้านสกสวัสดิ์เพียบเสถียรเพียบกล่าวบุรุษสันติเพียบขนงนุก็มีประชาปรวัตขาดไปเลนได้บ้านรั่วเรียนมีชีวิตสายจิตไม่ได้เพียบสกสารชีวิตเพียบทูเทียมีการิจมรานเลือกรบวิสัยมีนุเปปัจจุบันนี้ตั้งเนียมประชาปรวัตตูเตียงขาดไปเลน ក៏សូមគោរពថ្លែងអំណរគុណចំពោះសម្តេចគតិប្រធានបណ្ឌិតប៊ុនរ៉ានីហ៊ុនសែនប្រធានកាកបាទក្រហមកម្ពុជាសម្តេចជាមេដាមនុស្សធម៌តែងតែរួមសុខរួមទុក្ខនិងកិត្តគូអំពីការលំបាកការខ្វះខាតដល់ប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់រូបទូទាំងប្រទេសដោយឡែកចំពោះខេត្តប៉ៃលិនសម្តេចលោកបានផ្ដល់ជាផ្ទះ ជូនដល់ប្រជាពលរដ្ឋដែលមានជីវភាពខ្វះខាតចំនួន375ខ្នងនាពេលកន្លងមកនិងផ្ដល់ស្បៀងអាហារសម្ភារៈរទេះជនពិការអណ្ដងទឹកជាច្រើនដល់ខេត្តប៉ៃលិននាងខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះអង្គភាពអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលនិងអ្នកសារព័ត៌មានដែលមានវត្តមានទាំងអស់នាពេលនេះដែលបានផ្ដល់ឱកាសដល់រដ្ឋបាលខេត្តប៉ៃលិនចូលរួមសន្និសីទ ព័ត៌មានស្ដីពីភាពជោគជ័យក្នុងរយៈពេល5ឆ្នាំកន្លងមករបស់ខេត្តប៉ៃលិននាងខ្ញុំក្នុងឱកាសនេះសូមឆ្លៀតរៀបរាប់អំពីសាវតានៃខេត្តប៉ៃលិនដែលក្នុងទសវត្សរ៍ឆ្នាំ60ខេត្តប៉ៃលិនជាអនុខេត្តចម្រុះឲ្យខេត្តបាត់ដំបងសម័យនោះខេត្តប៉ៃលិនមានការរីកចម្រើនដោយប្រជាពលរដ្ឋប្រកបអាជីវកម្មត្បូងមានឈ្មោះល្បីល្បាញដោយដែលអ្នកនិពន្ធជាច្រើនបានរៀបរាប់ ការរីកចម្រើនរបស់ខេត្តប៉ៃលិនតាមរយៈបទចម្រៀងតែអក្សរក្រោយឆ្នាំ1975ខេត្តប៉ៃលិនក៏ដូចជាខេត្តនៅទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាទទួលនៅវិបត្តិសង្គ្រាមផ្ទៃក្នុងអស់ជាង2ទសវត្សរ៍ធ្វើឲ្យទឹកដីខេត្តប៉ៃលិនប្រែក្លាយពីទឹកដីត្បូងពេជ្រទៅជាសមរភូមិប្រយុទ្ធបណ្ដាឲ្យហេតុបណ្ដាហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធខូចខាតខ្ទេចខ្ទីទាំងស្រុង បន្សល់ទុកនៅក្របមីននិងក្របយុទ្ធសាស្ត្រយុទ្ធភ័ណ្ឌមិនទាន់ផ្ទុះស្ទើរពាសពេញផ្ទៃដីដោយមានការដឹកនាំប្រកបដោយគតិបណ្ឌិតនិងឆ្លៀសវៃរបស់សម្តេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានដាក់ចេញនូវគោលនយោបាយឈ្នះឈ្នះបានប្រែក្លាយទឹកដីខេត្តប៉ៃលិនពីសមរភូមិប្រយុទ្ធមកជាទឹកដីដែលមានការអភិវឌ្ឍស្មើមុខស្មើមាត់ដោយបណ្ដាខេត្តនានា ទូទាំងប្រទេសនាងខ្ញុំសូមគោរពជំរាបជូនទស្សនិកជនទាំងអស់មេត្តាជ្រាបថាខេត្តប៉ៃលិនគឺជាខេត្តកូនពៅដោយដែលអាដាមបានលើកឡើងបញ្ញមិញនេះអំពីស្ថានភាពនិងការអភិវឌ្ឍគឺខេត្តប៉ៃលិនទើបតែទទួលសមារណកម្មបញ្ចប់សង្គ្រាមនៅក្នុងឆ្នាំ 1996អ្វីដែលស្ថិរភាពទទួលបានស្ថិរភាពសន្តិសុខពិតប្រាកដនោះគឺនៅឆ្នាំ 1998 ចា៎ក្នុងនោះដែរតបតាមការអនុវត្ត
cam vị thiên nhiều bài nhiều tờ sa chặt tờ cao đậm nặng ca tiếp buôn rập bờ để ra tháp bị bà cả được nón bọc cọp đai cái tệ bẩn đất rập bờ sầm đại để cho nhiều đoàn mặt trời hai nước non ác cả đậm miên sa ra sầm khăn đi niên nhóm miên cái tự do sôm group đi cả chun sầm đại trong ai đam lục chấm tiêu lục sợi nâng tu sinh chun tiếng ah đây bị phết chúc chơi không rẻ về phạm chân nam còn lòng mốc rập bờ để ra rập bờ rập tờ bạc hết ẩm pi than phết nâng phum sa san sọc sần xa thể ra nạ sân cung sẽ tự kết chi vụ phép rồi chi vụ rọt đôi kháng cao. Chúng bố phụ mà xa nâng chùm nôn bởi chi vụ rọt ai đâm nạ nông biệt bàn chùm riêng chùn hai ẩm bánh mấy ni chi viên ở cầm nọt nơi bê và lía cứ nên khi nhóm sông lược lãng ẩm bì ca nghe cực cồng tại mạ đoàn nâng đàn rọt bà đàn đây nây rọt bà khẹt dương tam cô nội dung bài rồi bảo rằng tháp bà cứ cả cục công này càng nghe rằng bà dương tay tay cục công rụp biếp bạc lùm ho cô nội dung bài bởi chia thập tài dương ruộm khnề kết hạ ca khnề đầm bay thưa đầm bay cục ở vậy đại dương kết dương thưa cứ đầm bay bởi giỏi bởi chia bồi đoạt đôi chân này cả cục công rằng bà cứ niên khi ông tay tay miên ca rùm thơ chỉ môi nâng cân nặng áp hiệp ba chỉ môi nâng bật thiên cầm bạc xà bản toa mà nô cứ mình trai chấm niên mình ti ăn cặp hiệp chỉ nẹt từ tua khát rơi toa nơi chấm niên được bạc luôn dùng tam câu nội dung bài để bảo hiệp rót tháp hiệp ba dự tất sa áp hiệp vật chiết đập chân nằm nâng pan ca áp hiệp vật khai để giải bê pram chân nằm nâng cam vị thi câu nội dung bài bê chân nằm đồng cờ ăn vật tam របស់ យន្តការ ក្រម ប្រឹក្សា ក្នុង គម្រោង អភិវឌ្ឍ របស់ រដ្ឋបាល ខេត្ត ខ្ញុំ លើក ឡើង អំពី រយៈ ពេល 5 ឆ្នាំ គឺ គម្រោង អភិវឌ្ឍ សរុប មាន 281 គម្រោង អភិវឌ្ឍ បាន 159 គម្រោង ដោយ ឡែក មិន ទាន់ បាន អនុវត្ត 59 គម្រោង នោះ គឺ ផ្អែក ទៅ លើ វិបត្តិ COVID-19 ចា hay khi nông nô đại cầm miên phái áp hiệp vật phái sẽ tự kết cầm ruộng sẽ tự kết những phái sừng cung một cách mùi chấm nuôn phong đài hay bản toa pì ở vậy đại cầm ruộng rồi bảo ra tập ba khai bản toàn bản ăn vật bản toa pì chuột bị bắt covid đập bầm buồn nô nếp bên đi cứ ra tập ba khai bản nâng cầm cung bản to ăn vật làng vinh nơi chín năm pì pon mà phải bảy nè cá bắt đầu sẽ va ra tập ba tam chợ dồn là cá chợ chân châu tây mùi ការ បង្កើន យន្តការ ច្រក ចេញ ចូល តែ មួយ សម្រាប់ ការ ផ្ដល់ សេវា រដ្ឋបាល ថ្នាក់ ក្រោម ជាតិ ជាមួយ គ្នា នេះ រដ្ឋបាល ខេត្ត ប៉ៃលិន បាន ចាប់ ផ្ដើម ដំណើរការ អង្គភាព ច្រក ចេញ ចូល តែ មួយ នៅ ឆ្នាំ 2018 រហូត មក ដល់ ពេល នេះ គិត មាន រយៈ ពេល 5 ឆ្នាំ ការ ផ្ដល់ សេវា តាម រយៈ យន្តការ ច្រក ចេញ ចូល តែ មួយ នេះ បាន ចូល រួម យ៉ាង សំខាន់ ក្នុង ការ កាត់ បន្ថយ ភាព អសកម្ម ការ លំបាក និង ផ្ដល់ គណនេយ្យភាព ធ្វើ ឲ្យ មាន តម្លាភាព បង្ខិត សេវា កាន់តែ ជិត ចំណាយ ថវិកា តិច និង បង្កើន ប្រាក់ ចំណូល ចូល រដ្ឋ ចូល ជាតិ បាន កើន ឡើង ជា ពិសេស ប្រជា ពលរដ្ឋ បាន ទទួល សេវា ពី ភ្នាក់ ងារ ផ្ដល់ សេវា ដោយ ខ្លួន ឯង ផ្ទាល់ ហើយ បាន បង្ក លក្ខណៈ ងាយ ស្រួល និង ឆ្លើយ តប បាន ទាន់ ពេល វេលា ទៅ នឹង តម្រូវ ការ របស់ ប្រជា ពលរដ្ឋ នៅ នឹង មូល ដ្ឋាន đã thuê ai bị chia bớt miễn sẽ đây sập bài riêng những sa tô bên chất giang khang chấm pu rìa rạt tha bị bá đã ban bằng cát ao miễn cho trên châu tại mùi nơi nâng rạt ba khai krong sọc chia bị xe nơi pe thay thay ní có miễn đo nặng không sằng cặt phong đài đòi xa bị muốn cứ ở bảy hà sài gòn ní cứ chia bảy hà ở bị cho một mũi sầm rạp bị chia bớt nơi ta mù lụt than đói tha chưa bỏ rót tờ ca sẽ vá muối cứ lục miên ca lủng bạ nâng thưa đầm na tờ cướp mình ti chấm niên ăn cặp hiệp nị muối muối đại để lại chả bẩn tái chấm pua bạ chợ bòn đi ca mọc tờ tua sẽ vá ra tờ bá cứ miên hiệp người sầu chạp rồi hai chiêng muốn đào ban bỏ mồ đom nâng nâng cẩn lành tại muối đại chỉ hai thưa ai bị chưa bỏ rót miên hiệp người sầu nông ca tờ tua sẽ vá muối chất đai chỉ là tập hợp trong thời gian 5 năm này, ông có phép cho trên chỗ tại mùi, rồi bọc hạt,
bàn đo xe và lơ vị say chùm nguồn pram mà nâng bây mơn bây bòn pram pi rôi cao sập pram buôn xe và chả những khi nhóm xong bằng thay bằng tích nơi ở vầy đại chìa phu mật xa rồi bỏ ra tạ bà khát đại ai đom nẹ nông biệt bàn lực là bình mình ní cư khát bình lĩnh mà đo ngay ní cư miên chùm nguồn cao sập pram pi phùm đời xa tu rửa lê cao sập bây phùm nú cư chìa tình ở nây tu rửa lê phùm cha đại là khát bình lĩnh mình toàn bàn cắt phùm mật xa đây mùi chùm nguồn pi khát bạc đầm bòn chùm đại lại ngập bê thamay ní khát bình lĩnh bàn tự tu nơi phùm xa đây mùi chùm nguồn pi phụm xa rạch bạc khai bạc đồng bóng cư miên chùm nguồn buôn phùm bằng thay một tiết đối chứ nét tên là nây phùm tạng ác cư chùm nguồn cao sập rằm phì phùm ca cực cực rộng rạch bạc khai cực rộng sọc nâng khôm sẵn cạt bản án hoạt tam cô nữ dụ bài rộng bó rì rạch thạp hị bạc cư rẻ xa xăm tí sọc sẵn đập thân hoạp xa thê rà nạ xa phoan đập hiệp nâng ca áp hoạt tam rời dạ dân lạc ca trong bậc xa cả nạ áp hiệp bá nâng cả nạ bình chia ca ai kịp hiệp trong sọc nâng cả nạ ca ma thị ca rộng bọc trong bậc xa nây rọt bà nị mùi nị mùi bản án hoạt giang xa cam tam chấp bạp đầy pi ca cực cực rộng rọt bà chấp bạp đầy pi ca cực cực rộng rọt bà rị tình lý khát trong khăn nâng miên ca nay nôm pi rì ra thạp hiệp bà cả đôi chia cửa xuông mà hạp tầy cả nạ ca mạc ca chiết cả nạ ca mạc ca chiết xâm rạp ca áp hiệp bà tam bạp bà chiết thập tay nơi thạng cà rộng chiết cha khăn ông chùm đọc ní nên khăn ông có xôm cổ rục chùm riêp chùn đôi ai đâm nạ nôm pi rì ra thạp hiệp bà bàn lực là bành mình ní cứ miên tha lộ bây thạc nhóm ca cha bàn tay chìa à vậy để phép giải đáy nụ bởi sân chìa cách càng nghe cực cồng tí mũi cư dương chìa sạch trầy dương cực cồng đòi ca bạc loa bất bạc gót chà cư bổ rõ tay tại thạc ca chài chà bộ quát ở đây là thà sạch trầy lâu tê tụ bầy bộ bồn cả đáy cư bàn lực làng hai mình nâng cư bì môn riêp cá sạch tay tuần sai chẳng ọ จ้าปตัวปีเรียบกาห้อยคือสตรีกรุ๊กคลายติดจีคลาแต่นะจ้าจังโดยขณีตามกับปตื้อเปียถักกายนี่คือกายขนมเนียมกาหมัดจัดกาเงียกรุบกรองระบบเอาไว้ได้จีสมัติเกจตัวคอเตอร์ระบบรัฐบาลไข่รัฐบาลไข่จีเนตตัวคอเตอร์จมพูมกรอดนึ่งจมพูมกประจีประรอดโดยเฉพาะการกรุบกรองระบบนิยมขนมกรอบคันรัฐบาลคือยังบ้านบ้านหลุมห่อรัฐประเทศทวีปไต้ก็นโยบายประเทศทวีปไต้คือยังรวมกันรวมเถื่อสหการนี้ดำไปดอสไลปัญหารอลกองวอลระบบประเทศประวัตินั่งเอาไว้ได้ประเทศประวัติดำเนินการมันในทางขนมในทางรวมกันรวมเถื่อนี่คือหลุมห่อในรัฐประเทศทวีปไต้นั่นคือมีเยื่องมีธนาคณะอภิบาลรวมแตงกรมปรึกษาจ้าค่ายระหดอกรมปรึกษาคมสังกัดสระยังเมียนกรบหลุมดับจังการอนุวัติแตงอนุยังแตงแต่รวมขณีดำใบกึดดำใบดอสไลตั้งจำนวนนี่ได้สอบบัญชีเคยทาการอนุวัติโกนโยบายระบบริรัฐอภิบาลคือยังเหมือนได้บัตรสดหรือก็บัตรในลัทธิประชาธิปไตยขนมกาสมรจนุสติจ้าขนมในนี่ก็โดยเชียประเทศมุนตีอังกพีจมวิ่งขาดได้เชียเสนาติการบรัฐบาลขาดรัฐบาลขาดคือเชียเสนาติการบริรัฐภิบาลได้เติร์ดตัวทเวตุโดยดึงขยมานจมเรียบมันคางเหลื่อมบันมันนั่นคือทเวตุมวยคือตัวข้อเติร์ดจมพูมกประมุริรัฐภิบาลตื้อตีมวยเตี้ยคือยังเติร์ดตัวข้อเติร์ดจมพูประชีพประวัติโดยฉะนั้นกรุ๊ปมันตีอังกพีบแปะปวันจุ่มนินแตงอ่ะเตรมีนกาตัวคอเตอร์บ้าล้วในขนงสมัติกะจุ่มนินระบักลวนในขนงกาบัมราเซวาดอลพอลประยาจูนประจีบประวัติโดยฉะนั้นตรงในนี้คือการเงียบกรุบกรองรัฐบาลระบักนิ่งชมคือนิ่งชมอันวัดแบบนี้เติมมีนเปียธากาจ้าตั้งกระเบิดขยมส้มบ่งไว้ตือทาปีกาตือพิบบาลล้อ
nâng trâm trơ bật bọc gọt. Chà đâm bấy bầm ra bà giọt bà chìa bà rọt dường. Khănông nụ đai, khănông cổng bạc xa khai. Cô bán khách khâm ăn ở vọt tù nửa tì phê rạc kích tạm dùn nạ ca kà nạ ca mạch ca nền nê rạc bọc cổng bạc xa. Đại đạ chênh nơi kích nơi đề ca sẽ kê xâm rạch phán ca áp phí vọt rạc dạ bê bàm chân nằm. Nâng cam vị thi viên dục bây chân nằm rùm cơ rạc bọc luôn. Đạm bây xâm rạch nơi cô bùm non khănông ca thơm ao miên chê rạp hiệp đo ca áp phí vọt tạm bài bà chia thập bà tay nửa thân nạ ca rộng chiến. Prom tang bom pung mok nghe, peer a kite, that ban procol nung ban brought the put cam, srop tam chbap com not knong lines mặt kẹt bakloon. Manai tang yi tang a pitch ran, ku tam away dai kuo yu bai vit machika nung vit hap machika. Cha ku rira tapi ba nung krusung, pet pawan tang a. Ban thuê samarakam pratapukam ban thuê pratapukam chun dal munti angkapheap nung ratabal khat krong srok dambay anuwat rui hai ni kư chia ka anuwat ko noyobai lit thi prachia thapatai pat pakot chompuo mok stha ban thanak krom chiet kư chia prakas dai damnaka rachana sampuan thmey knong ratabal krong srok ka pi chnam 2019 konlong teu nung ban kompong tại anh vợ đại ban tê mục nghiệp đại ban tê bị thanh chiết chấm nuôn ha sập rầm nâng mục nghi rong chấm nuôn mười rồi học sập pi mục nghi bà chấp bón rạch tạ ba khai công sọc đường khom sang cát ban nâng cầm phong bẩn to chấm ruộng cả anh vợ cô nội dụ bài nì cứ ban này thà cô nội dụ bài sát nâng không cầm nai tùm rong vị mạch ca nâng vị sa mạch ca rạch bò ri rạch tháp ba nông đầm nạ ca ti pi rạch dẹp đập chân nằm cứ chân năm bị bọn mà phê muối, nâng chân năm bị bọn xàm sập. Ở căn tay xì chùm rớ bằng thaym tiền. Khi dùm xôm chùm riêp chùn nâng nâng khả nạ bình chìa ca ai kịp hiệp nê ra tạ bà. Khả nạ bình chìa ca ai kịp hiệp nê ra tạ bà, cứ dương miên khả nạ bình chìa ca ai kịp hiệp khát, nâng khả nạ bình chìa ca ai kịp hiệp cọng sọc. Khả nông cổ rộp lòng đạp thân nạ, nây khả nạ bình chìa ca ai kịp hiệp dương tay tay từ tua khó trừ. จ้ะตัวข้อเตยขนมกาปีขนมกาอ่านวัดฉบับหนังกาไทยเดชาสันติศักดิ์สันดับถนอมคือบ้านในท่าไทยเดชาไว้ได้รวมคะแนนไทยเดชากาปีนเอาไว้ได้จีสกเดชศักดิ์รู้เนื้อได้สวัสดิ์พิบจูนประเจี๊ยบรอดขนมนู่ได้ก็เมียนกาปีนเอาสุพรรณพิบหนังกาอภิวัตได้เจาะอันตรากรมช่วยสังครูบานตอนไปเวรี ยื่นนู่ร่วมศกร่วมตกจมูกประเจี๊ยบรอดพร้อมแต่งบ้านปงเรื่องหนังไทยเดชาสันติศักดิ์นโยบายสันติศักดิ์สังคมหนังกาเปียศักดิ์สวัสดิ์เพียบเนื้อหนังมูลฐานตามระยะการอนุวัตโกนโยบายภูมิคมเมียนสวัสดิ์เพียบสันติศักดิ์สันดับถนอมสาธารณะเจี๊ยบเสะคือขณะบัญชีกายเพียบยื่นบ้านพัดดาวเตลือกากาเปียสายบรรทัด พรมแดนได้กาเปียแดนโบราณพิษตึกใดระบายเยิ้งดอยซาขาดไปเล่นจิขาดมวยจ้ะคือมีสายบรรทัดพรมแดนจวบนังประเทศไทยจำนวนสายสับปรำปีกิโลเมตรเอาการตายละอประสาปีมวยไงเติมมวยไงจีรัตพอลในชั้นนำปีปอนดับปรำใบดอชั้นนำปีปอนมาเผยปีคมสังกัดกรงศรอก ระบบขาดไปเล่นคือบางบ้านไทยเดชาศักดิ์สวัสดิ์เพียบจูนประเจี๊ยบประวัติยังรู้ดอยศักดิ์สันเติมเต็มหนึ่งรัฐบาลขาดรัฐบาลกรงศรอกบ้านปงเรื่องวิทยาการในการกัดบนทอยกลัวถนัดจราจรการปงเรื่องวิทยาการกาเปียเดชาสันติศักดิ์จูนถนัดดักน้อมประเจี๊ยบประวัติขนมปิทีบนเจี๊ยบบนอันตรายเจี๊ยบ บ้านปงเรื่องวิทยาการกาบังกราบใบซีซองเครื่องยินเมงตุ่มเนืองนังบังกาอักกิเพยนังบังกาบังกราบจวนโดมนุนังวิทยาการกาบังกาตบสกัดนังชลายตอบอ้อยตอนเปเวลีเนื้อปอดเมียนยุ่งยงพูดกระหอบบอกประกาบมเพลปอดเมียนมันปัดได้เฟอมันปัดปีจนปุ่อักเตะมวยจำนวนโต ได้นอมอ้อยเมียนเพียบสันในศอกสังคมอ้อยบ้านตอนเปรียบเรียกขนมแดนสมัติกิจระบบขลุ่นเจียประจำขนมกากรุบกรอง
bánh hà bờ bạc đầy khí. Nhưng khi nhóm có xôm chùm riêp ta, khá nông ca cổ cổng, nông bờ bạc đầy khí nó khai bởi lần. Mà đó bạch bọn ní, cứ dương tay tại tự tu bán bị bẩn đấng vì bởi chìa bởi rốt. Rốt tạp bạc hạt, rốt tạp bạc cổng, rốt tạp bạc sọc. Dương tay tại phía dìm ai ọp bì xa mặt phía bỏ dương đá tua chỉ nẹ xâm rộp xâm rùl. Dương dốc dôn nạ ca, đọc sài krau bảo bọn tổ lạ ca. Chỉ là tập hòa chạy sài mặc đọc bê ní, cả rần này tùm nua. Bạn đọc sài, đòi tổ tua bạn là tập hòa chốc chây sân tay tiếng sà rộng. Rùm chì mùi kinh niên hút đáy, môn trê chùm niên, dương bạn khật khâm prang prai bình dùl. Ôi bởi chìa bởi rốt đơn ổng bí chắc bắp phù mộc bàl. Nâng dốt đơn bí sất căn cặp đầy thli trâm trời. Tạm chắc bắp đòi bởi bà nơi phán ca cục cồng. Nâng bởi bà đầy thli ở chắc bắp loa. Bạn chênh bán cảm sát chôn bởi chìa bởi rốt tạm rẻ ca chốc bình chi đầy thli tạm bắt bình chìa xôn mùi bò bò. Sẽ đầy bí ca ăn vọt nơi dô bái chắc sạc cảm bởi thầm mây. Lơ vị xây đầy thli rồi bỏ rìa ra thả phí bá. Cả cho bệnh chi đầy thli miên lạc nạ chia bỏ bọn. Nâng cả cho bệnh chi đầy thli miên lạc nạ đạch đòi đồng. Khách của bạn riêng trăm cam vị thi xa mặt tiên đầy sẵn cùng một cách chun cổ xa xì vơ lạc rầy cỏ. Nâng cam vị thi xa mặt tiên đầy sẵn cùng một cách chun con cầm lăng bỏ bột nâng cổ xa. Tạm là dạ dôn nạ ca nạ ca mạng ca sâu rìa đầy. Bạn chuối thơ ca đọc sài, vị viết đầy thli chôn bởi chìa bởi rốt, rồi cóp đói đầm la phiếp nâng bởi sơ tập hiếp, đòi miên ca ai kia phiếp từ tu sqoal xa tô bì cục phía kì bẹp bọn. Nước nông chùm nội ní, nên nhóm có xôm bằng vùng người chọ, cổ rốt chìm riêp chôn, tu sinh nịch chôn, tặng áo hạ bàn chìa đẹp tha. Bởi sân chỉ dương này dây ông Pi Sa Vợ Đà, này khai bình lần, đại tớp tay sở mục từ tu bàn, sân tịp phiếp, sọc sở vật phiếp, nơi chân nam một bọn phạm bồn rồi cao sập phạm mùi. Hay ở vậy đại dương tựa bàn chức bạc loa, nông miên phiếp cọ cả đá ưu bật bạc cọt nú, cư nơi chân nam một bọn phạm bồn rồi cao sập phạm bầy. Bởi dương nị dây ẩm pi ca ca mật sật. Khăn ông cô nữ bài này, nữ bài chân nè. Rồi vì đất nôm đòi xâm đạch. À kẹt mà hà xin à bà đi để chú hôn xèn. Đại bà chạy bón, bà chìa bà rọt tu tiên khai bà lần. Dương bàn chặt tục xâm đại chìa à kẹt mẹ cụ tê. Nây nử dụ bài chân nè chân nè. Xâm đại nâng xâm đại kẹt tệ bà rầm đất. Chìa nẹ miên côn tì bì rọc bò. Bà chìa chôn khai bà lần. Dương bàn bà đoàm phá nhà đo côn đo chai rọc bò dương. Cứ mình ảnh bằng phát bàn nơi côn nô bà ca rạ đó thay thay là bà xâm đạch. Bởi sân chỉ khám biên cô nử dụ bài chân nè chân nè. Đại xâm đạch bàn lực là đảm bây bằng chọc xong kìm. Rồi viên khám ai nơi tật đầy khát bè lần nô tế. Bỏ hai chi vứt bà chìa bà rọt. Rùm tèng con cầm lăng vô thịa nơi đầm bò núp. Mình đang tha bàn rù riêng miên chi vứt mà đó sắp ngay nì đại rử tế. Trong chùm nội nì. Cứ cô nữ dụ bái, bạn đã làng hai cứ cà phía, cà mật sật. Tòa khuôn, cà phía dụ chí vật nâng tuôn nè tì. Trong này nì, bánh hà cực cồng đầy thli nâng bánh hà tùm nọt nâ nông phù mật sạc khai bè lĩnh. Bởi dương nì dây ẩm phí, à vây đại chìa cà mật sật bật bọc gọt. À tây tạ cá, cứ khám miên à vây mùi đại chìa cà mật sật bật đánh mục bật bọc gọt rồi bọc bọc cồn nà nô tì. Phương mạch dương miên tài, cầm một sức bắt đạch mục ở vầy đại khí nhóm bàn đấng, ở vầy đại khí nhóm bàn đạp lư bì bông bà ôn, đại chìa tây tạ con cầm lăng xa mà ràn cầm nút. Cứ miên tài cầm một sức ổng cò, chả trọ bọt chìa xạ cả đố, nơi nâng khuôn. Đạm bầy ấy, triêm lẹ khả nạ, bê đài miên ca dần kìm tu lăng rư gồm miên sâu cọp cầm lướng. Cứ rốt lăng tự lưu phânúm. Ở vậy đại chìa cầm sất tới chú mối cư ổng con ổng sức biếng đòi à hà cầm bông mùi chùm nguồn tội tại bà nọ. Bàn tay bà tòa bì. Ở vậy đại tam cô nữ dụ bài rồi bỏ rìa ra thà bì bá cư nữ dụ bài chân nè chân nè. Đại đọc nôm đòi xâm đại đế chố. Bà phơ ai bài khai khai bài lần. Mình chắc bạp đàm bây ăn vọt. Cư ca miên cầm sất tòa khuôn. Chỉ bà xe cư cầm sất
ដែលប្រើប្រាស់ដីធ្លីនេះតែម្ដងចានេះហើយគឺជាមោទនភាពនិងអ្វីដែលជាផលដែលប្រជាពលរដ្ឋខេត្តប៉លិនក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋដទៃខេត្តដទៃទៀតដែលបច្ចុប្បន្ននេះបានទៅរួមសុខរួមទុក្ខនិងរស់នៅលើទឹកដីខេត្តប៉លិនដែលមានកម្មសិទ្ធិគ្រប់គ្រងដោយផ្ទាល់ខ្លួនឯង នេះគឺចំណុចមួយដែលយើងត្រូវទទួលស្គាល់នៅអ្វីដែលជារឿងពិតនៃប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់យើងដែលកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងដូច្នេះបញ្ហាទំនាស់នោះគឺមានតែទំនាស់ដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលលោកទៅពីចម្ងាយលោកមិនបានស្គាល់ភូមិសាស្ត្រពិតប្រាកដត្រឹមត្រូវទំនាស់តិចតួចទេបើសិនជាឲ្យទំនាស់ធំដុំគឺយើងមិនមានទំនាស់ណាដែលគួរឲ្យកត់សម្គាល់ហើយក៏យើងបានដោះស្រាយជូនប្រជាពលរដ្ឋដោយ សប្បាយរីករាយនឹងសាទរទទួលយកគ្រប់គ្នាផងដែរមកដល់ថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតលើកឡើងអំពីវិស័យកសិកម្មគោលដៅសំខាន់វិស័យកសិកម្មរបស់ខេត្តដើម្បីធានាឲ្យបាននៅសន្តិសុខស្បៀងបង្កើនប្រាក់ចំណូលធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងនៅស្ថានភាពអាហាររូបត្ថម្ភសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋ តាមរយៈការបង្កើនផលិតភាពកសិកម្មឲ្យកសិករមានបច្ចេកទេសប្រើប្រាស់ពូជជីដាំដុះក្នុងការចិញ្ចឹមសត្វនិងការគ្រប់គ្រងសហគមន៍កសិកម្មក្នុងការដាំដុះផលិតផលកសិកម្មឆ្លើយតបតម្រូវការទីផ្សារចំពោះទិន្នន័យគឺអ្នកខ្ញុំគ្រាន់តែជួយសូមជម្រាបថានេះគឺក្នុងរយៈពេលតែ5ឆ្នាំទេ គឺពីពាន់12និងពីពាន់22ចាខេត្តប៉លិនប្រើប្រាស់ផ្ទៃដីដាំដុះដំណាំស្រូវចំនួន8000ហិកតាផ្ទៃដីដំណាំសាសាវនកម្មចំនួន14411ហិកតានិងផ្ទៃដីដាំដុះដំណាំឧស្សាហកម្មចំនួន44451ហិកតារីឯបរិមាណផលដំណាំកសិកម្មទទួលបានដំណាំស្រូវចំនួន 5,755 តោន7555តោន7555តោន7555តោន7555ដំណាំសាវនកម្មចំនួន1,178,956តោននិងដំណាំឧស្សាហកម្ម19924តោន ពាក់ព័ន្ធនឹងការងារវិស័យកសិកម្មនេះរដ្ឋបាលខេត្តបានខិតខំជំរុញយន្តការដូចជាការងារអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសការប្រើប្រាស់ជីធម្មជាតិជាថ្នាំកសិកម្មតាមស្តង់ដារត្រឹមត្រូវជៀសវាងផលប៉ះពាល់សុខភាពមនុស្សជាតិនិងជំរុញការប្រើប្រាស់គ្រាប់ពូជប្រកបដោយគុណភាព គឺនិយាយជារួមទៅគឺយើងជំរុញនឹងបានចោះផ្ទាល់ជាមួយប្រជាកសិករក្នុងគោលដៅបង្កើនទិន្នផលនៃកសិផលតាមបែបធម្មជាតិចាដើម្បីអីគឺអ្វីក៏ដោយគឺកសិផលទាំងអស់នោះបើសិនជាយើងទាំងអស់គ្នាដឹងថាអ្វីដែលជារយច្រើនជាទទួលបានផលតាមធម្មជាតិ គឺសេដ្ឋកិច្ចនៃតម្លៃគឺមានការខ្ពស់ចាហើយក្នុងនោះក៏បានបើមានតម្លៃខ្ពស់ហើយសេដ្ឋកិច្ចគ្រួសាររបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងគឺបានកាត់បន្ថយភាពក្រីក្រនិងការខ្វះខាតច្រើនហើយជាក់ស្ដែងវិស័យកសិកម្មនេះគឺចំពោះមុខខេត្តប៉ៃលិនយើងគឺយើងមានដំឡូងមីពោតក្រហមនិងស្វាយកាលូមៀត ប៉ុន្តែអ្វីដែលផ្ដោតសំខាន់បំផុតក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះក៏ជាអ្វីដែលល្បីនៅភូមិសាស្ត្រខេត្តប៉ៃលិនគឺមានប៉ៃលិនចាគឺក្នុងនោះគឺយើងហៅមានប៉ៃលិនគឺអត់មានឈ្មោះតងឯងទៀតទេគឺមានប៉ៃលិនចាហើយក្នុងនាមខ្ញុំសូមគោរពជម្រាបថាបច្ចុប្បន្ននេះគឺតម្លៃកសិផលទាំងអស់នោះគឺបានកើនឡើង ចាតម្លៃខ្ពស់ដែលគួរឲ្យកត់សម្គាល់ហើយក្នុងនោះដែរគឺយើងមានវិនិយោគចាទុនពីប្រទេសចិនមកបោះទុនវិនិយោគនៅខេត្តយើងគឺមានការបំលែងសម្ងួតផ្លែមៀននិងផ្លែស្វាយហើយនេះខ្ញុំក៏សូមជម្រាបថាការវិនិយោគរបស់ក្រុមហ៊ុនចិននោះ
cứ dương sắp tay phần lật tập hóa tiếng ơ chênh màu nó cứ dương bán chlong cắt nơi mình tìm sao tiếng ơ đại ở cả bà bà cứ mình mình phòng bạc bọt nâng mình cả từ tù xóa bì kháng sốc khá phí bà phòng đài chôm bố vị say ở bình nạch cảm cứ nên chôm bán lực lạng ở bình mình hay ẩm bì bánh hà đầm lây này cả sĩ phòl mùi chùm nuôn nông nụ đá cứ ca phần lật nên chôm xông bắt đo tần ở nây khlây khlây chôn đo bóng bồn chôn rung chiết cứ ca đầm bì cả sĩ phòl này cả nôm chênh tờ cao bởi tê chùm nuôn sở rộng bì mơn mùi bóan bì liên đọc mùi mơn buôn bóan bạm buôn rồi cao sập tàun cứ nông nụ cứ miên cả sĩ phòl chùm rốc đại miên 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 đầm lông mi bột cỏ hôm xoay cài lòng miên nâng miên bài lần nâng khăn miên mà tếp lao cây môi chùm nuôn chẳng cứ ní kia tân là nây xa rốc khăn ông rời dạ bê pram chanam ni xong mình chạy tha tân là nây xa rốc ní cứ tha miên tân là nây chả ơn khai bài lần bật lật ban cột quán này cứ ní khăn xong chùm điệp tha khăn ông ní cứ khai bài lần chỉ khai môi đã chọp nâng prong bật tôl nây bật tế chật khang chá cứ bật tế thái dương miên trọt phí ăn trả chết prong đài mùi đài bắt đo ca nghe xrua xâm rạp dương đặc cả sĩ Paul Plapdo biển nơi chạy cam rồi viên bát tê nâng bát tê đối với này chấm nuôn tân ở đây đại đình chấm ăn chấm đẹp càng lớn đi cứ chỉ tân ở đây sờ rộp miền chấm nuôn tàu khla đại ở khẹt xế ban nuôm nào khẹt bảy lần đòi xa khẹt bảy lần miền gần lai từ tuồi trả tính cả sĩ Paul chấm nuôn 25 tỷ tặng cứ từ tuồi tính đam bay bầm lai chỉ ngút chỉ sờ nâng cá với chấp nòm chèn, trả được trên hai cư chấm nón tàu nít dương sờ lộc, vận tải của mình men tình là nấy, trả ơn, ơi ta lục lục nấy tình là Paul đại từ tua ban là không khai nội tề, còn tham miên chấm này khla đại cả sĩ Paul đang ăn nút ban nòm châu bị khai nội tề, đảm bảo cho lòng cát rồi có bầm lánh với chấp nòm chèn để không phù sa khai về lần, chấm bua càng cách càng nghe vị sai thôn thiên tật không càng nghe vị sai thôn thiên tật những nhóm xôm chùm riệp phong đáy thà miền bóng ôn chỉ tràn miền chung ngọt khai phê lân cứ lua chân năm nà tích nà đài tự tu rong tật chùm nôn chán này cứ nhóm lực ẩm pi bà nhà tật chùm nôn cái chung ngọt hai tích khai nông sật đập nông mạch màn kê lịch dương lịch đáy chà cứ bài lần cứ chìa đầm bón bông riệp. À vậy đại tật chùm nôn nu cứ tật chùm nôn thẹp bị phân nông. Đại sao bị phân nông chả ra nâng hai đại thơ ai tật thẹp màu bị phân nông bọc màu nông sâng nông ố thơ ai miên chùm nôn tật. Chà chùm nôn tật cát lịch chùm nôn tật được hai bài lần cứ phía chả ra cứ mùi dục bì dục bờ sân chìa mùi dục nu cứ ai tha bây mạch tật buôn mạch cũng buôn tật dừng cứ chơi mình tên bạn ta sẽ ai lãng rưu các khán giả dân tất đó cứ ngủ ở linh dân hồ tất khởi tế chùm riêng tỏ nhưng chẳng cứ ở vậy đại dân hành lịch phí cứ bánh hà tất chùm nốn đại chôn bì phânùm chùm bùa vị say bộ bọn thề rìa xa nâng nông nây trô trông nâng cao cột cùng tật tu tiên khai dân miên tất xa át đảm ếp cột cùng bì chìa bà rõt hay dân cùng bông tay khất khom cài xùm rùl tam sẵn đá nâng khất khom bùng rì ở bàn miền ca pra tất sát bàn cục riêng tù tiền khát chấm bố một nơi khát bà chìa bà rõt dưỡng nơi miền chấm nuôn tách phía rồi tách bà phát nơi đồng bòn chẳng ngại đại giá đài mình toàn miền tất sát bà phát tất sát tất đó bàn tay dưỡng bàn đa sài tam dùn là ca chị ấn đông tất chùn bà chìa bà rõt pra chà chấm bố thế rê xa vinh dư dưỡng pra đảm bây trô trông khôn nông vị say cả sẽ cảm nâng tục cắt hàn nịp hay đại bản đà mộc bị cừu thòm chiệt tập chùm nún cừu rèng sáng ngút chlòi tóp tân nâng đầm rơ ca rạp bọc bà chì bà rọt bà tòa chạy sát anh khôn nông rịa bê pram chân nam khai bê lên bàn chích bà lại thamay cừu bà phết chùm nún ở pram xài chà bà vãi anh sở rộp mùi mơn bà buôn bón pram rôi mạt nâng sang sang sầm nông thề rìa xa nâng sầm nông sau là cả cục bảo phê chấm nuôn đọc bẩm buôn cần lành dương tay tay thơ ca sát đa bẩn lại chương ai
chia phần trăm đã miền chùm nuôn đã buôn xáy bảo vệ bảo vệ bảo vệ đôi chất sắp mệt đã ai thử nếp ban nơ ca công vác khá tức sáu trăm đầm nắm cổ bảo vệ nơ bê rộ đơ bằng chùm bố mục khai bê lên dương dương tay tự kịch chà đức nghiên khuyên ban chùm riêng càng lương chấn cổ bình tì chùm niên bẹp bọn tàng ọ dương tay tài rùm kịch rùm thơ nâng bầm rộng chùm bố này thôn thiên tật này cứ dương tài anh tài kết bẩm rong tục pro hàn địch pay rèn sngút cha hàng hàn địch pay tật chùm nôn chân dương tài anh tài miền việt thiên ca đắc sai nâng tục cắt bàn toàn pe về lìa chùm pua vị sai xa thiên nạc ca khát pe lên miền pleasure chiết sầm khăn chùm nôn pi sai cứ pleasure chiết lệ hà sập bầm pi nâng pleasure chiết lệ hà sập bầm buồn phơi chia từng pi ni chiếc xe pi xe ni chiếc ăn non sầm rập bầm ra ai pha bờ giấy bờ chia bờ rót non cà thơ đầm nà nâng đất chừng chun phal cả sấp phal nâng tụm nâng cột bắp pi đầm bón chun nọ bót mọc cam ti rùm khay nâng mọc cam tam bản đặc khay nè nè chiếp xe chum mùi bờ tây thái cầu pi phơi chia từng pi ni khay miền phơi cầu cơ su phơi bê tông phơi cầu cù cờ hòm nâng phơi lùm đây khát khao anh chỉ chờ anh sai đại tập cho pi ti krong từ chun nọ bát pi chun nọ bát từ ti bảy chum chun, sắm rap sắc cam mập phết sét kết sòng cúm, mình tại bản nô rập ba khay cầm bông bản to áp vót đào thưa ca chút chul thái tóm nâng ca cai lùm ỏ lực cầm bùa côn nọ phết bản đai plư nọ cam tại bờ xa láng đào prai khay pi cẩn láng ọt plư thưa ao miền plư pi plư lùm đây plư cà cù cà hóm mộc diệp plư cà cà su nâng phơi bê tông, cha, nên trong cuộc sống bằng vùng chợ, cột rụp chùm rìa chun, bóng bồn chun rung chiếp, tặng hạt ban chiếp, ông pi sao vợ đá này bị say sa thiên hạ ca, rồi bọc khay bê lên, nên trong ban chùm rìa càng lớn đôi thà khay bê lên, cứ chỉ khay côn phơi, đại từ tua ban sama ram cam, bình linh để chăn một quan bầm bồn rồi ca sập bầm bầy. Dương cục này trở tay từ tù xoá, chia bởi xe bóng bóng bởi chia bởi rốt nơi khai bởi lĩnh ở tây tạ cầm lăng nơi cầm lăng khám ai cửa hôm, nhưng khi nhóm xông dây biệt nên đảm bầy ở dốt. Thà bóng bóng tiếng ơ, bạch bán bóng bóng rốt nơi không khai bởi lĩnh tiếng ơ này. Bản tay của đoàn tham biên bản to bùi côn cháu bán cháu ơn, tụ bầy giang ná bụi quát nơi chung nên tí nụ, cứ dương đăng chắc bà. Chà khuyên nẹ nà đăng chấp bà chương nẹ đài nơ mù lô thám tì nụ tì. Thà ta bị xoay xa thiên nạ ca bẩn tốt bì xa mà ràn cảm khai bà lân mình ở vầy khá. Nhưng khi nhóm xông chùm điệp thá bẩn tốt bì khai tự tù bán xoăn tịp hiệp ta mà rời dạ cô nở dụ bài chân nè rồi bỏ xâm đại tự chôn xa khai bà lân mình xoay tài cùng nô phê phòng. Bờ nỉ dạ ông bì hay thà ra chân nà xâm bòn à kìa tại sao bạn cứ sao tại bắt đầu mò bờ mình dây mình khóc cứ phải chịu bay non, cha đại bắt chụp bón bắt đầu nô khai từ chia cái lại nhờ thì này kia cả nà đi giá, cha bay non nô bờ dương để dây thác non cất hà trung tri thác non đòi sát bàn tay ở đây cứ po pin tại đòi sơn nam rồi bua press làm này gặp cầm phượng gặp rập hết bàn tay còn than nơi chỉ thác mò, cái pin nô cứ ăn miên tê, cha ăn miên tê. Nhiệt dây âm pi vị say sa thiên hạ ca cứ phơi khăn nở được những khi ông ban chủ nhiệm này cùng rung và bậc hai âm bệnh bệnh ní dương tờ ca áp huyết bị phơi cà cù cà hoa mọc dịp phơi cà bê tông cà su được phơi trà bệnh nít cứ sớm mai để cho trà bơ pi sớm mai muốn hay cà bị bẩn toa pi sớm mà ran cam cùng tha đập phơi lôm đây phơi ha sấp bầm pi đại chi nâng phơi ha sấp bầm buồn đại niệm nhóm ban lực lang âm pi phơi pi sai âm bệnh mình đi chi phơi chăng non nơi sẽ tự kịch rồi bọc hạt đại bẹp quan ca tầm nẹt tầm nong phơi đầm ná pi hạt môi tự hạt môi pi bịch tê môi tự bịch tê môi nu phơi nu cứ chỉ phơi đầy hay đầy nu mình ai phơi đầm ná ban ruột tê chả cứ po bên tự đai rồi đai liên là than crop nâng nam rồi bu rồi đai đai sở máy sân kriêm cứ bóng bóng chìa phai ta biết sân kriêm mùi mát miền ở vây đại dương kết bàn về ngài tê cứ trở tay miền ở vây chùm phố mốc miền ở vây đại trở tay ca bia chỉ vứt
ຄືត្រូវតែដោះបញ្ហាចំពោះមកគឺផ្លូវជីជាលានដ្ឋានដើម្បីរត់កិច្ចគ្រប់ក៏មានចាគឺបណ្ឌិតថាផ្លូវទាំងអស់នោះអត់មានផ្លូវណាដូចថ្ងៃនេះទេចាអត់មានទេបើយើងធ្វើដំណើរពីខេត្តបាត់ដំបងទៅដល់ប៉ៃលិនបច្ចុប្បន្ននេះគឺរយៈពេលតែ40នាទីទេចានឹងជាយឺតដើម្បីសុវត្ថិភាពប៉ុន្តែបើអ្នកខ្លះគាត់ជិះលឿនតាកន្លះម៉ោងទេ បើប្រៀបធៀបយើងនិយាយពីឆ្នាំ1999ចាពីពាន់ចុះមកវិញពីបាត់ដំបងទៅប៉ៃលិនអាចពីយុគក៏មានដែរអញ្ចឹងជួនកាលប្រជាពលរដ្ឋអ្នកដែលធ្លាប់ឆ្លងកាត់សង្គ្រាមផ្ទាល់អ្នកដែលធ្លាប់ទទួលការឈឺចាប់ផ្ទាល់លោកដឹងលោកអង្គុយសម្លឹងស្ដាប់អ្នកដែលនិយាយ ចានេះវេទិកានេះនាងខ្ញុំមិនមែននិយាយដើម្បីគេនយោបាយទេប៉ុន្តែយើងគ្រប់គ្នាត្រូវតែទទួលស្គាល់នៃប្រវត្តិសាស្ត្រពិតនៃប្រទេសយើងថាយើងនៅកន្លែងណាចាប់ផ្ដើមពីចំណុចណានិយាយទៅថាំងក្នុងការអនុវត្តជាអាជ្ញាធរនៃរដ្ឋបាលត្រូវតែនិយាយការគ្រប់គ្រងនៃការដឹកនាំរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលហើយមិនមែនទេលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យ យើងតែងតែបើកលំហនៃការកសាងការកែឆ្នៃការរិះគន់ជាធាតបញ្ចូលមតិដើម្បីប្រយោជន៍ប្រជាពលរដ្ឋប៉ុន្តែយើងក៏មិនអាចទទួលយកបាននៅអ្វីដែលជាការចូលរួមរិះគន់បំភ្លៃការពិតបំភ្លៃប្រវត្តិសាស្ត្រដែលជាការខិតខំប្រឹងប្រែងដល់លំបាករបស់ប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលនោះទេចាអញ្ចឹងគឺ អ្នកដតីមិនដឹងចេះតែនិយាយចេះតែដើម្បីកេងចំណេញនយោបាយប៉ុន្តែចំពោះមុខចំពោះអ្វីជាការពិតប្រជាពលរដ្ឋនៅទីនោះសឹងតែ 90% លោកបានឆ្អែតឆ្អន់ឬតែពាក្យសង្គ្រាមឬតែពាក្យថាត្រឡប់ក្រោយវិញគឺអត់ទេហេតុអីក៏នាងខ្ញុំនិយាយពាក្យថាយើងត្រូវតែចងចាំនៅអ្វីដែលជាគុណបំណាច់ ជាអ្នកមានគុណរបស់យើងចំពោះប្រជាជនខេត្តប៉ៃលិនគឺ90%ខ្ញុំនិយាយ5%គឺអ្នកដែលចំណូលថ្មីប៉ុន្តែសម្ពោះប្រជាជនខេត្តប៉ៃលិនតែម្ដងมันអាចបដូរផ្នត់គំនិតនិងអ្វីដែលគេការពិតដែលប្រជាពលរដ្ឋយើងទទួលបានការសង្គ្រោះជីវិតពីសំណាក់រាជរដ្ឋាភិបាលតាមរយៈនយោបាយឆ្នះឆ្នះនោះទេបច្ចុប្បន្ននេះបើយើងនិយាយអំពីនេះខ្ញុំនិយាយជំរាបអំពី គ្រាន់តែផ្លូវខ្នល់ពីខ្សែជាដែលជាផ្លូវឆ្អឹងខ្នងរបស់ខេត្តទាំងមូលចាខ្ញុំមិនបាច់លើកអំពីផ្លូវលំផ្លូវតូចផ្លូវតាចទេនឹងកាន់តែចាយ៉ាប់ជាងនឹងទិដ្ឋិទៅហើយវាអត់មានទេចាអញ្ចឹងមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះខ្ញុំជឿជាក់ថាបងប្អូនអ្នកសារព័ត៌មានមួយចំនួនប្រហែលជាមានធ្វើដំណើរទៅប៉ៃលិនហើយចាមិនថាផ្លូវជាតិលេខ5ឬក៏ផ្លូវជាតិលេខ 57ទេយើងធ្វើដំណើរបានយ៉ាងស្រួលចាហើយក៏មានសុវត្ថិភាពបើខ្ញុំស្ដាប់ឯកឧត្តមអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលលើកដៅអមញ្ញមិញនេះគឺខេត្តប៉ៃលិនដូចជាខេត្តមួយដែលរស់នៅក្នុងព្រៃរស់ដោយខ្លួនឯងបានន័យថាការធ្វើដំណើរទៅគឺក្នុងព្រៃសុទ្ធចាអញ្ចឹងមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះគឺមិនទេ ប្រែคลายជាខេតមួយដែលទទួលបានការអភិវឌ្ឍគ្រប់វិស័យជាពិសេសគឺលើវិស័យសាធារណការនិងហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធជាជនខេតប៉ៃលិនឥឡូវហ្នឹងតែសង់ផ្ទះសិតតែវិឡាយចាសង់ផ្ទះល្វែងអត់នៅទេចានេះគឺសម័យតេជោយើងត្រូវទទួលស្គាល់ការពិតដូច្នេះសូមឲ្យបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់ត្រូវទទួលយកនៅអ្វីដែលជាប្រវត្តិសាស្ត្រពិតប្រាកដ ให้ខ្ញុំលើកនេះមិនមែនលើកទៅកាន់ជើងដើម្បីកេងចំណេញនយោបាយទេខ្ញុំត្រូវតែលើកនៅអ្វីដែលជាការពិតដែលជាការខិតខំប្រឹងប្រែងដែលជាសមិទ្ធផលពិតប្រាកដរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដើម្បីជំរាបជូនរួមជាតិទាំងអស់ក្នុងនាមនាងខ្ញុំតំណាងឲ្យប្រជាពលរដ្ឋក្នុងខេត្តប៉ៃលិនក្នុងនោះដែរបើការងារមនុស្សធម៌ដូចគ្នាខ្ញុំបានលើកឡើងថ្លៃអំណរគុណដល់សម្តេចអគ្គរដ្ឋបណ្ឌិត ចាបុណ្ឌរនីហ៊ុនសែនដែលជាប្រធានកាកបាទក្រហមដែលយើងដាក់ថាស្នៀមថាសម្តេចជាមេដាមនុស្សធម៌សម្តេចតែងតែយកចិត្តទុកដាក់
khom prang prai chui đo bị chia bộ khai bên lên chia ắt tập hiệp bộ bẩm phật đại bị chia bộ loạt khai bên lên mong ôn phải chuyển tích tiết khi miền bộ ấy không mới chấm khi miền cam bị thi tụ ở chụp chấm muối nâng chôn bị cả tu tiền khai cứ dương nị dây ẩm pi bị cả tập hiệp cha ta bận sao pi nào mà cha nè sa bỏ miền ai cho số mong ôn dương ban này cha bận sao pi sang kìm à vậy đại phụ quát sao chỉ kê một đợt đọt mà đọt ngay này cứ cà bị cà đập hiệp đấy chứ nè cứ miên sầm đại miệt đam được thoát này hay đại sầm đại tay tay chui dạ bằng ôn chụp kiệp bạch chạm hay cái nong nu của miên dị ra tháp bị bà đại bàn bắt đo dạ quan tro group này đo chuẩn bị cà đại bận sao pi sang kìm mà đọt bạch chạm này đấy chứ nè cứ niêm nhom sôm chấm riệp chun nở vậy đại chia hết thà đại chân sâm pon nâng vị sai sa thiền nặng cả hay kinh cầm pung tài sa hạ ca rùm kết rùm thưa bẩn to tiết chỉ mùi nâng cầm bậc xa có đôi chia nà thọ đàn đầy group hay nâng chỉ xe khang chùm liên sa thiền nặng cả đam bay sắc xa ở nơ ca prapra đầy lùm rồi trong kết tha phải hai chia nơi so hai chia mình lớp pi đập hiện rồi đại nơi ple đầy lốm rồi cứ ple cục hòm nội tệ chẳng khi ông của phong tài ao chủng niên của phong sắc xa dương nâng riệp cùng rong đầm bay bẩn chọp ao ban tự tu ban một rồi hiện rồi nơi ple cứ su rồi cứ ple bê tông cha tu tiền khai nơi nông là dạ pe pi chnam rồi cứ bay chnam kháng một ni cha cứ một rồi phía rồi, xem lại phơi, ra chân là xem toàn phơi, tu tiền khai phơi lần, cha, phải khai chỉ phơi đây, phơi cùi cỏ hóm, khai thì chỉ phơi bê tông, nâng phơi cỏ su, cha, bộ anh nói sao, tân ở đây phía rồi tay tề, ni cứ chỉ cả, chỗ khát khao phẳng phai hay, promukri ra tháp bị ba ban phá đao, ati phía, cha, chỉ chân, chui sầm cùi, khai phơi lần, miên mục mọt hay miên cả phi vọt đại dương mình cua chưa hay sông ao bồng ôn chôn run chia có đôi chân đã xa bờ miền phơi đầm nà đặt ngày từ ngày ni có ban từ mưa thạc cay từ lần đặt ngày ni thật là khăn ông chôm đội nà cha hay khăn ông nút này có rì rạt tháp bị bá ban nâng cầm bông sang sang stop anh út sao rì nội vô bài chen chen thật là khăn ông phum sạc bá pro liên sang cắt ô tơ vai khăn ông còng bay lớn đại đặc nông co sang đòi sầm đại vị chế sơn hà tiệp bành ở bản này vô làm mình trấy rót mình trấy cửa xuồng cà pì chiên ca co sang ổn đi cứ nông cô bầm non bằng hai pì vạp thỏa cà tình nhú sầm đánh ca đăng cồn nâng ca chong chăm rụm lực đo về đẹp phiệp sơn hà đầy nâng phiệp chli vây rồi bỏ thạ đặc nòm ca xoay nhóc săn tiệp hiệp đại bán bô chia sạch sờ chim sờ đam bay bọc hai săn tiệp hiệp stop anh út sao ri nội vô bài chne chne nơi khai bình lên nâng khai chia cần lại test cho bảo vật xa nâng chia cần lại đại đo chùm này đừng đo bảo chia bảo vật chùm nguồn cao ảo dô đăng bí bảo vật xa bất nơi khai bình lên có đôi chia bảo tế cam bảo chia tiếng môn nếp bế ảnh à cốt chả cứ ở sâu ở bình miên chinh chinh ní dương cầm bông ta co sàng ấy có miên chôn hạ cơ tế mùi chùm nguồn co sàng đắm bấy ấy khát thải ca chia khát thạt đôi thạc ca đi cồn bạn tái bờ sân chỉ dương mình ban co sang stop đi lang tê ta côn trao chấm đoán cào dương lục đăng tế lục trong trăm tế chả thạ đặng nom promukri rạ tháp bị ba chia bớt xe sầm đại kẹm mà hà sena bị đầy để cho hôn san lục bô chìa chả đồ chi vật đám bay đó đồ nở vậy đại chia sóc san tệ phiệp chun bị chia bờ đoạn tam bị dạ lục bán tay từ lược lang hai thôi đầm ná từ bài lần cha mà đại thông được bò sầm đại lục xua ta hiền tự đại sầm đại lục tử ca nô cư miên cư thạ lăng nè cha pru ấy cư con cầm lăng thuê phiệt kỷ mà này thạc mai từ muối bàn tay con ông cọp khăn cọp con ông con cầm lăng pì chăng con cầm lăng pịa tại con cầm lăng cư miên bà đạo vột cọp đầy chăng hai này phê này ca chuộc cư thạ cư cấp bốn nè bàn tay sầm đại nơi tại thưa đầm nà tờ khai bảy lần đảm bay thưa ca cho cha bận chóp sằng kềm rồ viên khmai nằng khmai ta tờ tua phao bảy giáo một bên sầm rập tai sầm đại tai mà này anh nâng thạ đặng nuông nơi ria ra tha bị ba tai mà này anh rứ có
phần tiền ăn nu đào mao đầm bay pro chi chôn cam pro chi dương tu tiền bờ tê ní cứ chi sầm nua chẳng cứ à vậy đại từ tua mao cứ dương man từ tua đó ngay nỉ chả cứ sóc san tế phiệp thay là phiệp bất bạc cọt miền ca ăn vọt tam lật thị để chia thập tay miền chắp cầm nát này ca ăn vọt smart phiệp khnì chẳng cứ ní cứ chi riêng bật chia bờ vọt sa bật đại dương cục ní từ tay từ tua qua cả bật chẳng stop ní cứ dương sang sang lang cứ đầm bay chả bản sao tốt nơi bờ vọt sa bản to côn bản to cha được bao dương hay khnì khnôm sôm chìm riệp phong đáy stop vị miền chênh chênh này nơi khai bình lân dương sang sang nơi chăm cận đa tì krong khai bình lân tại mà đồng chà chôm bố vị sai áp vị vọt chôn bọt chà ca vị sai áp vọt chôn bọt nhóm chưa chạy tha ở lục đằng hái cứ ca chôm rung chế bị sai nâng cư vị sai sọc khá phí ba áo prôm ca cột cung tức à nà máy nâng vị sai đợt tây tiết nông ca áp vọt chôn cung sẽ tự kết nà tam đồng bọn chôn bọt bọc luôn bọc khẹt nâng áp vi vót bằng can lát tập hiệp smart tập hiệp đó sẽ có muối mù lật than lơ cá điệp chom phèn cả cứ vị say ní cứ bắt đầu từ lơ cá áp vi vót nơi tam tầm bón chôn bót ngay ngay đại sài gòn chả cứ ní cứ chi chấm niên nâng cá từ tu khoa trư rồi bỏ mình ti áp vi vót chôn bót bàn tay ở vai đại dương khát khâm prang prai mà đó ngày ní cứ khẹt nâng mình ti chấm niên cầm bông tay khất khâm prang prai ông pi về sai tật sát bạ than lõ nâng à nam mai chôn bọt chia bị xe cứ cả ăn vót cả chùm rối ao bị chia bờ vót cướp hùm chả không tu tèn khét bẩn chóp cả bẩn tô bằng pia via pia cá đam bay lơ cầm pua sóc cầm hà pia sa thiên na à nam mai nông cru sa tụt cát ban nơi chùm ngư mê rục chlong xem xinh sầm rách ở ban bọc cát tơ tơ scroll khét bẩn lên chia ផ្លូវការថាជាខេតបញ្ចប់ការបន្តបង់ពាសវាលពាសកាលស្របតាមគោលនយោបាយរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលនាពេលខាងមុខនេះចា៎គឺនេះគឺជាវិស័យជនបទហើយខ្ញុំសូមអភ័យទោសដែរខ្ញុំមិនជម្រាបជូនអំពីការទទួលផលដូចជាបង្គន់ណាម៉ៃអីទេគឺនៅក្នុងរបាយការណ៍រួមរបស់ខេតបានផ្ដល់ជូនហើយចា៎នេះខ្ញុំសូមឆ្លងមកដល់ក្នុងវិស័យទេសចរខេត្តប៉ៃលិនយើងមានតំបន់ទេសចរចំនួនសរុបចំនួន8ចាក្នុងនោះមានរមណីយដ្ឋានវប្បធម៌ប្រវត្តិសាស្ត្រភ្នំយ៉ាតចាមួយកន្លែងរមណីយដ្ឋានធម្មជាតិអូទូរ៉េនអូតាអែមស្ទឹងកុយអន្លង់ខៀវចំនួន4កន្លែងទេសចរចំការខ្នុលមួយកន្លែងនិងអេកូទេសចរភ្នំខៀវនិងទឹកធ្លាក់ក្បាលដំរីចំនួន2កន្លែងសរុបគឺ8កន្លែងចំពោះទីកន្លែងទេសចរជុំវិញខេត្តនេះគឺជាអ្វីដែលតំបន់ទេសចរសំខាន់សំខាន់ជាគោលដែលយើងបានលើកឡើងនៅក្នុងនេះទេដោយឡែកខេត្តក៏យើងមានកន្លែងទេសចរហើយនឹងមានចំការចាមានសួនផ្កាចំការស្អាតជាច្រើនសម្រាប់ភ្ញៀវទេសចរទៅកំសាន្តផងដែរក្នុងនោះក៏យើងមានកន្លែងថាបរោះត្រូវការទៅដល់ហើយមានកន្លែងកំសាន្តសប្បាយក៏យើងមានការ៉ាអូខេចាមានកន្លែងម៉ាស្សាចាគឺមានផ្ទះសំណាក់ហូតែលយើងក៏មានហូតែលស្តង់ដាចាហើយក៏មានចាគឺមានកន្លែងកំសាន្តជាច្រើនទៀតហើយខេត្តក៏កំពុងតែខិតខំប្រឹងប្រែងបង្កើនគឺតំបន់ទេសចរព្រោះអីខេត្តប៉ៃលិនគឺជាសក្តានុពលតំបន់ទេសចរធម្មជាតិហេតុអីក៏យើងត្រូវតែមិនរួមគ្នាគិតរួមគ្នាធ្វើដើម្បីបង្វែរទេសចរធម្មជាតិយើងឲ្យមានភាពតាក់ទាញអញ្ចឹងនេះគឺជាអ្វីដែលខេត្តនិងសហការីទាំងអស់កំពុងតែរួមគ្នាចាកែច្នៃនិងបង្កើនដើម្បីទទួលភ្ញៀវទេសចរខាងមុខឲ្យបានកើនពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំចំពោះវិស័យគាំពារសង្គមវិស័យគាំពារសង្គមនេះដោយមានការយកចិត្តទុកដាក់ពីរាជរដ្ឋាភិបាលជាពិសេសសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋបាលខេត្តបានអនុវត្តគោលនយោបាយគាំពារសង្គមសម្ដៅជួយលើកកម្ពស់កម្រិតជីវភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលមានហានិភ័យខ្ពស់ក្នុងអំឡុងពេលប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងជំងឺ COVID-19 និងកំឡុងក្នុងអំឡុងពេលមានសម្ពាធអធិផរមណា
រដ្ឋាភិបាលបានឧបត្ថម្ភសាច់ប្រាក់ជូនប្រជាពលរដ្ឋដល់គ្មានការរើសអើងឬប្រកាន់និន្នាការបពុនិន្នាការនយោបាយណាមួយឡើយក្នុងនោះដែរគឺប្រជាពលរដ្ឋដែលជាពលករឆ្លងមកក្នុងដំណាក់កាលដល់លំបាកនោះគេថារដ្ឋបាលថ្នាក់ក្រោមជាតិជាពិសេសគឺខេត្តដែលជាប់ព្រំប្រទល់ទទួលពលករប្រជាពលរដ្ឋ ជាប្រវត្តិកម្ពុជារើអើងនេះគឺជាអ្វីដែលយើងមិនអាចទទួលយកបានទេគឺយើងមិនបានសួរថាឥឡូវខ្ញុំសួរត្រឡប់ទៅវិញពេលដែលកូវីដនឹងយើងមានពេលដើម្បីទៅសួរពួកគាត់ថាមកពីគណៈបកណាឬអីយើងហ៊ានសួរចង់អត់អញ្ចឹងអ្នកសាស្ត្រព័ត៌មានទៅយើងអត់ទាំងហ៊ានឈរជិតគ្នាផងចម្ងាយប្រមាណម៉ែតហើយម្នាក់ម្នាក់ខ្លុំបេអស់ហើយនៅសល់តែភ្នែកទេកាលពី ហើយពួកគាត់គ្មានសមត្ថភាពដើម្បីបង់សេវាព្យាបាលយើងឲ្យសហការជាមួយសុខាភិបាលខេត្តទៅទទួលយកពេលពលករនោះមិនមែនប្រជាពលរដ្ឋខេត្តបៃលិនទេគឺប្រជាពលរដ្ឋខេត្តដទៃប៉ុន្តែគឺឈ្មោះប្រជាជនខ្មែរយើងទទួលយកមកដើម្បីយកមកព្យាបាលនោះមណ្ឌលព្យាបាលរបស់យើងនៅក្នុងខេត្តបៃលិនដោយឥតគិតថ្លៃដោយសារពួកគាត់អត់មានប្រាក់អត់អាចចូលទៅមណ្ឌលព្យាបាលនៅប្រទេសជិតខាងយើងបានទេខ្ញុំសូមជម្រាបអត់អាចហ្វ្រីដោយប្រទេសកម
Đời lại, nơi khăn ông ca chạm vạ sang chung ngươi COVID đập rầm buồn. Mà đó ngày ní, ca chạm vạ sang, tu tiền khai dương miên chùm nuôn មកភ័យមួយម៉ឺនប្រាំបីពាន់ប្រាំពីរយចិតសិបប្រាំពីដូសក្នុងនោះមានការចាក់វ៉ាក់សាំងជូនប្រជាពលរដ្ឋចាប់ពីអាយុដប់ប្រាំបីឡើងសរុបបួនម៉ឺនប្រាំបួនរយកៅសិបប្រាំបួនអ្នកកុមារចាប់ពីអាយុប្រាំមួយដល់ក្រោមដប់ពីរឆ្នាំសរុបប្រាំបួនពាន់ប្រាំរយប្រាំបួនអ្នកកុមារអាយុប្រាំឆ្នាំចំនួនមួយពាន់ប្រាំបួនរយម្ភៃប្រាំអ្នកកុមារអាយុបីឆ្នាំ ដល់5ឆ្នាំចំនួនសរុប3215នាក់និងបានចាក់វ៉ាក់សាំងជូនអតីតយុទ្ធជននិងគ្រួសារអតីតយុទ្ធជនសរុបចំនួន1515នាក់ចំពោះវិស័យអប់រំយុវជននិងកីឡាចាខ្ញុំសូមជម្រាបដែរថាក្រោយពីសមារណកម្មខេត្តប៉ៃលិនមិនមានសាលារៀននោះទេដូចខ្ញុំបានជម្រាបចឹងទៅរកសាលារៀនណារកទៅផ្លូវជិះបានស្រួល mình ban phong phơi đại chi chẳng non pi ní khi mà chim riệp hai chỉ liên là than kha chia cả lục kha chia sấy kha chả nam crop plau crop crop pet chả nhưng chẳng thưa đồng ná ta khăn ông khai nó còn một dục tôi phơi đây ngọn đó bị ti tăng mỗi từ ti đòi xa miền ca do chất tục đại pi sầm nã thì đó tha pi bà là nam mùi quan bầm buồn rồi cay sập bầm bầy khi mà chim riệp hai cay sập bầm muối dương mà từ ban sầm ran cam hai bạn tai một toàn bạn pin lên như nơi tôi riệp rồi cứ để giá về pram pichnam đó cao sấp pram bay từ dương từ tua ban san tiệp hiệp sáu vật tiệp pin lên cứ để ra tháp bị ba chấp đam cho chất tục đạ trà chui đó khai bảy lần vừa miền sala liên chấm nuôn pram bay khnong trà đại ca bản đồ bản đa trâm tai cầm rất ẩn nụ chia lấy chấm pua vị chia lấy tơi tơi bản to sắc san khai bạch đầm bong ជាបន្តបន្តបន្តបន្តខេត្តបានរៀបចំឲ្យមានប្រព័ន្ធអប់រំតាមស្តង់ដាររបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកំណត់រហូតមកដល់ឆ្នាំ2015ខេត្តប៉ៃលិនមានសាលារៀនសរុបចំនួន89ខ្នងក្នុងនោះមានមតិសិក្សាចំនួន28ខ្នងបឋមសិក្សាចំនួន48ខ្នងអនុវិទ្យាល័យចំនួន7កន្លែងនិងវិទ្យាល័យចំនួន2 សាលាមានសិស្សសរុប2ទាំងខេត្តចំនួន15519នាក់ស្រី7519នាក់ចំពោះសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់សាធារណៈបញ្ហាសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់សាធារណៈនេះគឺជាសវត្ថិភាពសង្គមគឺយើងមានលក្ខណៈល្អប្រសើរ ទោះបីបទល្មើសមួយចំនួនតូចនៅតែកើនមានឡើងក៏ដោយបើប្រៀបធៀបទៅនឹងរយៈពេល5ឆ្នាំមុនគឺ2013-2017ជាក់ស្ដែងបទល្មើសឧក្រិដ្ឋក៏ត្រូវបានថយចុះ
ក្រតាទាំងនេះគឺរដ្ឋបាលខេត្តបាននិងកំពុងផ្សព្វផ្សាយអប់រំពង្រឹងបន្ថែមទៀតដើម្បីកាត់បន្ថយបទល្មើសឧក្រិដ្ឋទាបបំផុតក្នុងន័យនេះគឺបទល្មើសដែលបានកើនឡើងនេះគឺបទល្មើសដែលឧទាហរណ៍ចាមិនមែនបទល្មើសទំនាស់ដីធ្លីទេបទល្មើសមានចំនួននៅក្នុងក្រមគ្រួសារចារវាងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងក្នុងលក្ខណៈនៅមូលដ្ឋាននោះ គឺមានការកើនឡើងសម្រាប់ខេត្តព្រះលិនដីសាអីប្រទេសមានសុខសន្តិភាពសេរីភាពគ្រប់រូបឲ្យតែទៅចិត្តបន្តិចប៉ណ្ដឹងគ្នាចាខុសបន្តិចទៅដល់ឃុំអ่ะខុសបន្តិចទៅដល់ស្រុកអ่ะចាអញ្ចឹងគឺរដ្ឋបាលយើងគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់តែងតែខិតខំប្រឹងប្រែងចាដើរតួសម្របសម្រួលដើម្បីផ្សះជាពួកគាត់ក្រៅប្រព័ន្ធចាស្ដែងគឺយើងទទួលបានជោគជ័យសឹងតែទាំងស្រុងចាសឹងតែទាំងស្រុងប៉ុន្តែចំពោះបទល្មើសឧក្រិដ្ឋ គឺយើងមានការកាត់បន្ថយរហូតដល់40%បើប្រៀបធៀបកាលពីឆ្នាំ2013 2017ចានេះគឺជាមោទនភាពក្នុងស្នាដៃរបស់ក្រុមការងារយើងទាំងអស់នៅក្នុងរដ្ឋបាលដែនសមត្ថកិច្ចដែលយើងទទួលខុសត្រូវចំពោះកិច្ចសហការសាយជ្រាវបង្ក្រាបបទល្មើសចាដោយកិច្ចសហការ ជាមួយនឹងខេត្តជាប់ព្រំប្រទល់និងអាជ្ញាធរគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់រដ្ឋបាលខេត្តដែលមានកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធទាំង3ជាសេនាធិការជាពិសេសគឺបជាការពីភូមិបានធ្វើការបង្ក្រាបបទល្មើសចំនួន72%នៃបទល្មើសដែលកើតមានក្នុងនោះគឺមានបង្ក្រាបបានបទល្មើសបាន206កករណីឃាត់ជនល្មើសចំនួន364នាក់បទល្មើសឧក្រិដ្ឋ53ករណីឃាត់ខ្លួន75នាក់ និងមជ្ឈិមរយប្រាំបួនករណីខាត់ខ្លួន216កើសបួនអ្នកនាងខ្ញុំក៏សូមជម្រាបតែថាក្នុងករណីបង្ក្រាបសហការប្រតិបត្តិការសហការបង្ក្រាបនិងសាយជ្រាវនេះគឺខេត្តព្រលឹងជាខេត្តមួយនៅជាប់ចុងចាឃើញហើយបទល្មើសឧក្រិដ្ឋនានាពីខេត្តដទៃអ្នកដែលបង្កតែងតែរត់ទៅពួនសងំនៅខេត្តបៃលិនចារឺក៏ខេត្តដទៃដែលជាប់ព្រំទោសគាត់ ដើម្បីក៏រកកាសឆ្លងដែននឹងអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងតែងតែក្នុងគណៈកងកម្លាំងគណៈវិជាការឯកភាពយើងតែងតែកិច្ចសហការគ្នារវាងខេត្តនិងខេត្តរវាងប្រទេសជិតខាងជាមួយយើងដើម្បីធ្វើការសាយជ្រាវចាប់ជនល្មើសនោះដើម្បីផ្តន្ទាទោសចាអញ្ចឹងគឺអ្វីដែលយើងទទួលបានគឺយើងមានកិច្ចសហការល្អហើយដែលឡែកគ្នាខ្ញុំលើកអំពីគណៈបញ្ជាការឯកភាពចាកម្លាំង ពជាការឯកភាពភូមិពជាការការពារភូមិចាពជាការការពារភូមិនោះគឺបងប្អូនយើងទាំងអស់នៅតាមភូមិតូចមាន 12នាក់ ភូមិធំមាន 15-20នាក់ អញ្ចឹងទៅយើងនិយាយសួរត្រឡប់មកវិញថាតើពួកគាត់មានប្រាក់បៀវត្សរ៍ដែរឬទេគឺអត់ទេចាអត់ទេអ្វីដែលគាត់ទទួលបានគឺការចូលរួមពីបងប្អូនក្រុមការងារ ចាធម្មតាយើងមានក្រុមការងារយើងតាមរចនានិងគោលនយោបាយរចនាសម្ព័ន្ធនិងគោលនយោបាយរបស់ប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលមិនថាផ្នែកបៈឬផ្នែកថ្នាក់ជាតិទេគឺយើងបានបែងចែកកម្លាំងទទួលខុសត្រូវតាមរហូតដល់ភូមិអញ្ចឹងយើងមានកងកម្លាំងការងាររបស់យើងដល់ភូមិពួកគាត់រួមសហការគ្នាដើម្បីជួយឧបត្ថម្ភ ដល់បងប្អូនប្រជាការពីភូមិទាំងឯកសណ្ឋានសម្ភារៈប្រើប្រាស់ដែលមានអេកូមនិងឧបត្ថម្ភជាថវិកាចា៉ប៉ុន្តែយើងត្រូវតែមោទនភាពនឹងអរគុណដល់បងប្អូនដែលជាប្រជាការពីភូមិគាត់គឺជាសេនាធិការផ្ទាល់នៅមូលដ្ឋានភូមិបានន័យថាគឺពួកគាត់នៅភូមិណាគឺយើងរើសកម្លាំងចេញពីភូមិនោះអញ្ចឹងគាត់គឺជាសេនាធិការផ្ទាល់ហើយគឺជាអ្នក ដឹងរឿងច្បាស់ទទួលបានព័ត៌មានពិតពីពួកគាត់គាត់ដើរតួសំខាន់ណាស់ក្នុងការចូលរួមទប់ស្កាត់និងផ្ដល់ព័ត៌មានអំពីមុខសញ្ញានៃបទល្មើសផ្សេងៗនៅក្នុងមូលដ្ឋានដែលធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយើងមានរស់នៅដោយសុខសាន្តដោយគ្មានការភ័យខ្លាចចានិងមានភាពកក់ក្ដៅនេះគឺអំពីសុខសុវត្ថិភាពនៅក្នុងមូលដ្ឋានចា ចំពោះការបង្ក្រាបបទល្មើសជួញដូរមនុស្សអនុវត្តតាមគោលនយោបាយ
រដ្ឋាភិបាលនិងក្រសួងមហាផ្ទៃរដ្ឋបាលខេត្តបានសហការជាមួយអង្គការដៃគូនិងអ្នកពាក់ព័ន្ធបានធ្វើការទប់ស្កាត់និងបង្ក្រាបបទល្មើសជួញដូរមនុស្សជារួមមានការថយចុះជាក់ស្ដែងក្នុងរយៈពេល5ឆ្នាំបទល្មើសជួញដូរមនុស្សក្នុងខេត្តបានកើតឡើងចំនួន9លើករដ្ឋបាលខេត្តធ្វើការបង្ក្រាប នឹងជន់បរទេសចំនួន2នាក់ចំពោះទិសដៅការអនុវត្តបន្តខ្ញុំសូមក្លេកៗកាត់កាត់ចារដ្ឋបាលខេត្តយើងនឹងបន្តអនុវត្តតាមគោលនយោបាយលំហប្រជាធិបតេយ្យយើងរួមជាមួយនឹងក្រុមប្រឹក្សានិងមន្ត្រីជំនាញទាំងអស់ដើម្បីយកចិត្តទុកដាក់ ក្នុងការរួមគ្នាគិតរួមគ្នាធ្វើក្នុងការអភិវឌ្ឍខេត្តបច្ចុប្បន្ននេះយើងអត់មានអីក្រៅពីការរួមគិតរួមធ្វើដើម្បីអភិវឌ្ឍខេត្តដើម្បីបង្កលក្ខណៈឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅក្នុងមូលដ្ឋានខេត្តរបស់យើងមានការរីកចម្រើនគ្រប់វិស័យទាំងវិស័យហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធវិស័យសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់និងអ្វីដែលជីវភាពជាពិសេសគឺជីវភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើង ចាយើងនឹងខិតខំប្រឹងប្រែងបន្ថែមទៀតនៅអ្វីដែលជាកង្វះខាតនេះគឺជាទិសដៅដែលយើងត្រូវតែខិតខំប្រឹងប្រែងព្រោះអីមិនទាន់បានល្អឬក៏មិនទាន់បាន perfect 100%ទេយើងនឹងបំពេញបន្ថែមនៅទិសដៅអនុវត្តបន្តអ្វីដែលសំខាន់ទៅទៀតនោះគឺយើងខិតខំចាដើម្បីជំរុញនៅផលិតផលដែលជាសក្តានុពលរបស់ខេត្ត ជំរុញឲ្យនៅចលនាភូមិមួយផលិតផលមួយចាចំពោះមុខដូចខ្ញុំបានជម្រាបហើយខេត្តប៉លិនយើងមានផលិតផលអ្វីដែលជារបស់ខេត្តមួយចំនួនដែរចាយើងមានការកបោបអីក៏មានដែរចាកបោបប្រែនប្រែនអីក៏មានដែរផលិតប៉ុន្តែយើងមិនទាន់បានជំរុញឲ្យសង្ឃឹមថាខាងតាមរយៈប្រធានមន្ត្រីពាណិជ្ជកម្មនិងខិតខំបំពេញបន្ថែមនៅអ្វីដែលយើងមានកង្វះខាត ដើម្បីអីគឺយើងជំរុញទាំងអស់នេះគឺយើងសម្ដៅណាបង្កើតការងារនៅមូលដ្ឋានផ្ទាល់កាត់បន្ថយធ្វើការធ្វើចំណាក់ស្រុកនិងអភិវឌ្ឍនៅចំណេះដឹងនិងបច្ចេកទេសដល់ប្រជាពលរដ្ឋលើកស្ទួយផលិតផលខ្មែរទាំងបរិមាណនិងគុណភាពឆ្លើយតបនឹងតម្រូវការទីផ្សារក្នុងស្រុកនិងតម្រូវផ្សារទីផ្សារនាំចេញ ក្នុងនោះដែរក៏យើងត្រូវតែបំពេញបន្ថែមនៅការអនុវត្តគោលនយោបាយភូមិឃុំសង្កាត់មានសុវត្ថិភាពឲ្យកាន់តែល្អប្រសើរថែមទៀតដើម្បីភាពសុខដុមរមនារបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងបន្តលើកកម្ពស់ថែរក្សាសន្តិសុខនយោបាយសម្រាប់ថ្នាប់សាធារណៈសម្រាប់ការត្រៀមបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងតំណាងរាស្ត្រនាកាទី7ឆ្នាំ2023ខាងមុខនេះ ដើម្បីជំរុញការអភិវឌ្ឍជីវភាពរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យកាន់តែល្អប្រសើរ